Tšau, olen Uku Urmas ja tänases videos ma näitan teile ühte väga lahedat luksuslikku kahetoolist korterit Kentmani kuus majas ja 8. korrusel. Siin on sentraalne jahutussüsteem, siin on targakodu lahendus ja ma alustangi teile kiire videotuuri, et vaata koos minuga. Et esikus kohe on siin Apple seina peal, kus sa saad kõike jahutuskütte, et interneti kõike kontrollida, suur garderoobikapp. Ja siis siin on selline veel eraldi panipaik asjad ära vanemiseks ja kus on ventilatsioon sees. Ja ventilatsiooni siis filtrit saab seal vahetada. Siis siin on ilus suur avatud elutuba koos köögiga. Ja loomulikult on ilus luksuslik köök kõikide lisadega. Ja mis on eriti vinge on see, et mulle meeldib see, et siin on, mul on nurgapäärne korter, siis need vaated on siin hästi lummavad. Nii vanalinna kui ka siis uue maailma poole. Elutuba on avar, see on hästi valgusküllane. Lagedes on siis ventilatsioonisüsteem olemas, mis on, nagu ma ütlesin, siis on koos jahutusega. Sealpool on siis magamistuba, aga kõigepealt ma tuleksin siit elutoolt rõdule. Rõdu on siis kahel poolt ligipääsel. See on tõesti suur, siin on väga mugav olla. Nagu mainisin, et tal on nurgale, on siin ilusad vaated. Vanalinna poole, uue maailma poole, olümpiahotelli poole, väga-väga kihvt. Ja mis seda asjad on hästi kihvtiks on see, et siin on ruumi on nii palju, et siin võiks vabalt neljakesi istuda, panna siia laud keskele. Ja neljakesi istuda ümber selle ja nautida lihtsalt päeva ja õhtu päikest, lihtsalt super. Ja ühtlasi rõdust, tähendab siit rõdult saab ka siis otse vannituppa. Loomulikult hästi ilus vannituba, vannituba meeletult suur. Et ütleme, kui siin kahekesi, kolmekesi korra kaskeldada, siis ikka kitsas siin ei hakka. Spesu masin koos kuivatiga. Ja kui mainisin, siis kahel poolt peab pääseb ligi. Siit saab otsa elutuppa, siit saab otsa rõdule, et on nagu läbi käida. Ja viimaseks on siis siin suur avar ja valguskülane magamistuba. Loomulikult on sisse ehitatud hästi suur garderoobikapp. Ja siin on siis samamoodi on vaated olümpiahotelli poole, kus on siis päeva ja õhtu päike. Aga pildi peal me paneme lisaks siis parkimiskoha ja panipaiga. Ja kui teile see korter meeldib, siis võtke kindlasti ühendust, sest tegemist on hämmastava korteriga ja hämmastava asukohaga. Nii et peatse suhtlemiseni ja kohtumine järgmises videos. Tšau!